Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sa dino nga ta tinagkapwa ni Jorin, kanagdardaras asimrek iti balay. Victor! Ityon, isubat tinday ta. Naimbag mit lang ti sakit ko ulok. Ngam, nasadutaan ako na napan i-detalyer itay malem. Nasaya at saan ka narimuar. Sige, umuna ako dito balay. Kaskin ni Jorin, nagdadaras met asimrek iti balay. Apay nga ta? Maburbur siya anak, kadagiti agina. Elisa, urayat ti sungbat ti saludsud ko. Anya ti kay papananday ta asing-sing anayusong itiramay mo nga inted ni Jorin. Prenda ka dinday ta asing-sing. Anang? Agsawo ka! Inaklon mo ka din ti ayat ni Jorin. Nanang. Hawanan kay tibain. Tinungpatak. Amo kasanyo akayat nga iso ti agwan ni nagkaayan ayat ko. Mababalaw na ka di. No iso ti pagarik na agmat iti ayat. Tadi ka ka di makaaw-awat iti saom. Kayat mo ti may kalang matakas kanyak. Anya. Nanang. Kukunak man o. Dahil di tatang laang tinayat iyo. Kwa. At nakatipay sa bali nga inayat iyo. Malaksit iti dahil di tatang. Ay, ti sumpat ko. Nanang. Sungbatan da ko ma. Asino tinagikalang kada kayo. Awan, lipasan mo day dyan ay bagak. Sige, bitakan. Nanang! Nanang! Pinanawan naglatan ni Nanang. Kasla nagbutang iti panang saludsud ko kan kuana. No asino tinangikalang iti kan kuana. Imbag, taimon una akita si mangpat ni mami. Kan imbag tasyak matla ang tinakagatang iti paris ti singsing ented ko kan Elisa. Jorin, adda kamet gayan biti likod ti balay, iho. Wandad, nalamlam may is ngamin dito isirok ti salaysay. Wen, iho. Parang payang amin nagdisangado ito asalaysay. Dad, nukas pangarigan ta maamuan ni mami ti relasyon mi kin Elisa. Katulungan dakto kuma amang palamay is iti ulo ni mami. Wen, iho. Di ka madalagan. Tuwatan to ang magisarita kinimabim. Kasanon no iputang nalata ni mami. Ani siya ti ayatak, Dad. Talaga akas tanto tiramidon na, iho. Awan apulos mariknak apan nagayat kini siya, Dad. Laglagi pa, iho. Ang sasango ka ito amang rabi kada siya. Uwan, Dad. Makisama akto kini siya amang rabi. Tapno awan ti makunana. Nakadidilaw una ti panagpursunada ken kani siya. No apay kat ngamin, asyak pa'y tinagbalin akras na. Siyempre, iho.
Gapo tagwapo kinasingput ka. Ngam ti makadakas. Kat saan kumat ngay ayatan, Dad? Dahil dati dakela parikot. Tani siya ti kayat ni mamim nga yatem. Ngam nimit Elisa ti ipit-pitik na plaso. Imbag. Pagtungtungtung da Victor Kenjurin iti likod ti balay. Nawaya ang agsukimat iti silid tiyan ako. Tito Katur. Saan ko pa'y gaman naluktan data? Kita ak na da dita ti sapsapul kasingsing. Isu dahi tantay kahita. Lukatak. Isu dahi to'y jising-sing asap-sapulag. Lukas ta. Sa bali di nakita ka ni Elisa. Apay rimor ni Jurien, Victor. Ada kinaduan na arimuar, Jola. Sino? Di ising. Ada ka nalipatan na ginatang iti supermarket. Iso ang nagpakuyog. Day jacket di nga ising. Kanayon ko lang ay baga, ano mapan makitsinda kat ilistaan na nagkitigatangan na. Tapdaawan malipatan na. Tida sayaat, ket palagi pamtumanan ni ising. Ay talaga. Hanggang may sabalik man ti saritaan. Aja na sa tiyona. Ada nakita kasing-sing iti silid ti anak ta. Anya? Gimatang iti sing-sing? Sing-sing mo ti babae day jay. Anya? Wan, sing-sing nga para babae. Ada lakit di pangirigalwan na. Amangan mo, no parakan ka. Panagkunak ka sana para kanya. Taas sino kumapay ngarot? Saan nga taan siya? At ipangirigalwan na iti dahi jay. Anya? Iso kami ti sa nga ili tayo inton rabi. Iso nga tatin ng isang ratan na iti dayja asing-sing ang nakitam iti silid na. Kastate mo. Amaga, no di siya. Ti pang tadanda. Maragsakan lakit din ni siya. No kastabad bilang, Victor. Apay nakapanimid ka anak ka. Gapot masurunak ka ni Elisa, tatang. Ita apay. Anya ti kasuron mo iti anak mo. Nagpudnon kanyak, tatang. Anya ti pudno na aya. Isudan ka ni Jorin. Anya ti kayat mo asawa. Inaklunan jay apo ko yu ti ayat ni Jorin. Anya? Huwag, tatang. Katday tatidak kalita problemak. Anak, saan mo kuman apag problemahan si anak mo? Kapay kumasaan, tatang. Idinto tamok ang masakitan tulaang. Ay na, day taaka tirigat na king ka. Sa advance unay ti panunod mo. Uray no saan pa yan napasamak. Amuklatan. Takas tanto ti papanan na, tatang. Ay ayaten ni Jorin ni Elisa. Kadi nanto ipalubos ang masaktan, tirik nana. Nasaya ata saan kayo ang nagbayag kinising itinapanan nyo. Gapot basit lang di ginatang ni manang ising, mami. O sige, agtugaw ka man nga ron, tanda sa lutsudakan ka. Anya ti saludsudan niyo, mami. Anda kami nakita kasing-sing iti silid mo. Pasensya kanta.
Naglukatak iti kabinet mo. Kunakon ka. Singsing mo ti babae dayjay, iho. Uwan, mami. Asino ti pangtadamay ti dayjay? Kwa, mami. Ni ka di Elisa? Saan, mami? Oh, Apay nagkatawa kayo, mami. gaputa no saan nga ni Elisa ti pangtadamo no pangirigalwam iti dayjay singsing kat kaslam mo ko no asino. Sino ta mo yo, mami? Ni ka di siya? Anya. Oh, di kang mulagat iti kasta. Ihosan adakes no regalwam mo't ni siya. Napatag ni siya kada tayo. Kaputari ni galwan na kapay, iti nakangingina ako, tse. Uwan, mami. Oh, no kasta, iso ti pangtida, may ti dadya asing-sing. Ibagkatan, ngaisot. Pagsalsalunsudan ka. Sumbatan na kuma. Iso ka di ti pangirigalwa, may ti dadya asing-sing, iho. Uwan, mami. Oh, nagsayatan no kasta. Hala, sapay la ko ba? Taday to hindi pang rugyan tin inot. Apa nagsiningad yo ka ni siya. Nanang, nagluto kiti lumpia kanturon. Umay kayan, tagdag merienda kada lolo. Sana ka mabisin. Nakailatang tag merienda. Nasakit ka dilat na tinagam yung kanyak. Kapoy ti panangaklon ko kini Jorin. Gaputa sa anak na impangag. Ngam nanang, dakas ka di nga gayatak. Saan adakes? No, mumlakit di natalgad kay tiday tangayat. Natalgad akin ni Jorin, nanang. Tamok nga ayatan nag. Mailaban na kanto nga taday tangayat kan ni Jorin. Dakkel ti panagtalag ko kan ko, nanang. Saan mo pa'y nga am-am mo ti nana? Amamukon. Taiso ti boss ko. Uray no iso ti boss mo. Kat ado pa'y dagitisan mo nga am-am mo nga ugali na. Nanang. Mas daw kan tulaangan. No maaramid na dagiti bambanag adi mo namnamaan a maaramid na. Victor! Oh, apay hadi. Anya ti bagam takas taon na ti apurang ngay masidagan ya. Amo ko na sino ti pangisagutan ni Jorin iti nakita kasingsing iti kwarto na. Sino? Ni Shasha. Anya? Anya't pagkunaam nga ni siya ti pangtudan na iti dadya sing-sing. Imbaga na kanyak. Anya? Siguro, gaputa rin di kalwan ni Shasha iti nakangingina kotse. Iso di siya napanunot na mat arikalwan iti nginginaan asing-sing. Mayan. Oh, Griselda. Sika matgayam. Sumra ka. Dominic. Dito'y latan balkonahe ti pagtungtungan ta. Sige. Tugaw ta nga ro diti. Lando ka tugaw. Dominic, dakkel ti problema. Saan ka amaw-awanan ni ti problema? Sipod pa'y. Anya ti problema, Crisilda? Ti anak ko, Oh, apay man ti anak mo. inaklon nan ti ayat ni Jorin. Ah?
Basta napilitan ni Elisa ng ipudno iti inana. Dominic, tulungan na ko, ma. Aber, anya tulong ti kayat mo, Criselda. Tulungan na ko, ma, amang bagbaga iti anak ko. Nga isina na matlaang ni Jorin. Imposible ang mapasamak na ito. Uray anya nga radar aramidem. San na nga isina ni Jorin? Anya? San giden? Kan, Criselda, mabalin ka di. Saan asikatag balin atubeng when nulapad iti ayan ayat dawin uragsak da? Ay, awan lat tagayam ti Serbina ti ay. Lading ita, Criselda. Ngam, mayat tay may ka dito eh. Tapno mabagbagaan ka. Sumardeng kan. Kaya ito na denggan dagiti ibagam. Sige. Sa narumba nga biyangan tinaganak ti ayat dagiti anak da. Mawatan? Oh. Apa yatim magter ka? Agawid akon. Tadinak met kayat atulungan iti problemak. Basta unay tiragsak ni mami. Ita ibagak apara kini siya day jay asing-sing anak kita na iti silid ko. Napilitan ak anang ibagay iti asjay. Tapno saan kami ang mabuking kini Elisa. Ha, ni Elisa. Iso da ito'y umawawag. Hello, Elisa. Jurin, ada ko may bagagkan ka. Kadsapay lang ko matamaawatan na. Anya day ta, mahal. Nakita ni nanang tising-singitad mo kanyag. Kat pinalutpot na no asino tinangtad. Anya nga rutin sungbat mo. Nabilitan na ka ng iba ka asi ka tinangtad. Anya? Nagatapadagos nga adan na kinaawatan ta. Anya? Wan Jurin, kat sana kasi nadangan. Aging gaadinak na pagpod no. Kaya't mo asawan. Amunan ti relasyon ta. Wan Jurin, Nasaya at mat na maamuanan. Tap na awan ti ilimlimod ta. wan angam. Maamakunay ni nanang. Nga mga rikalang nagtulaang. Saan kun to apulos ang maaramid day ta? Sampay na ko ma. Uwan gayam. Adamot ipudnokin ka. Anya day ta? Imbagak matan kini daddy ti relasyon ta. Anya? Kasano nga rutan na ibaganagan ni mamim? Saan ka nagdanag? Saan ang maaramid ni daddy? Alam, saan na nga tayo ibagagin ni mamim timpod ng kankwana? Saan to ang mapasamak day ta? Isungawan ti pagdanaga. Sampay na ko ma. Amom, talaga ang maputputangak numamon ni mamim ti relasyon ta. Taapay. Kapunta mo grata na din ang kayat ni mamim aparakan ka. Uray di nakakayat ni mami. Kat kabaalak na ilaban ti ayan-ayat ta. Sampay na ko ma. Tamatakdaram to day ta sa Jurin. Tay ko nakon. Ay ayatan ka unay. Kat saan ko asamiran nga ibwis ti biyag ko. Basta si Kati makagapo. Elisa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Elisa. Jurin, kapoy ti sing-sing asagot mo kanyag. Di nag-iningga ni nanang. Aging gaadinak na pagpudno nga adan relasyon ta. Nasaya at mat nung naibagamon kininanang mo. Tap na awanan ti ilimlimad tapay. Sa bagay,
At damot rambong ama-amam kanyak. Anya dayta. Imbagak matan kini daddy. Di pa nangaklon munti ayat ko. Anya. Kasano no ibagana ken ni Mami? Saan ka ngagdanag? Saan na tang isagmak ni daddy? Sigurado ka di na ibaga ken ni Mami? Wan. Sa anak pa kami na nakasagana. Numamuanan ni Mami ti relasyon ta. Nudumtang man ti aldaw, ama-amuan ni mami ti ayan ayat ta. Kat iso ti agbalin asiit iti relasyon ta. Kat namnamaam nga ilaban kon to ti ayan ayat ta. Sabay na ko ma. Kamatakdaram to day taas sa Jurin. Diyak samiran nga ibus ti biyag ko. Basta si ti makagapo, Elisa. Nagsamit kita na din ganday ta kay bagam. Gaputay ayatan ka, Elisa. Kat ikarik asalak nibak ti ayan ayat ta. Darasin nyo ti agluto, ising, Berta. Naska na may dasaryo amin na nitilamisaan, dagiti taraon, sakbayadong tang kinapatay ka sa nga ili tayo, oh. Word, madam. Hadi. Di ka unay dagdagan na kiti katulong tayo nga agluto. Tama no saan to kitin anay mas tiluto da. No apura unay da. Kaya't ko nga minasakbayadong tang ni siya kat nakasagana amin ng dagiti taraon. Anya ka ti oras ngayon magani siya ayan nga umay. Saan ko anadamag kan ko ana, idinagsarita kami. Pinasaya at kit awagam, hali. Amoy mo no anyang to nga oras ti umay na. O sige, kayam tawag ka karot. Na yan. Ada man na lumawag iti cellphone ko. Ano pa yung apura at nga grubat? Isumat. Di mat kayam Auntie Chona. Hello, Auntie? Agya ba na tanawagan ka matlagi, ha? Apay, Auntie. Aday ba kayo? Damagaglaag, nanyan to nga oras no may ka dito balay. Oh, agrobrobuat ako, Auntie. Oh, kasta. Wen, madamdam ha? Ada akong tita balayo. Oh, sige nga roda ni, ha? Tulungak man na kiti katulong nga agluto. Bye. Bye, Auntie. Madlaw ko ti pan nakataranta ni Auntie Chona. Ha? Saan da pa'y gaya man nakaluto? Sana ba ni? Isap-sapak latan ti mapan. O, nanang. Agpupungtot kay sa mata dimtang. Sa dino ay tinagapon nyo. Saan mo nasaludsudan? Siyak ka di pa'y lang ti makagapo. Tada ka di pa'y sa bali. Kung nagtupay kat. Inton umay ni Jorin, kasaritak to itinalapat. Apay, nanang. Anya ti bagayo kan ko, ana. Ibagak ti piligro nga agururay kan ka. Gapo iti ayan ayat yo. Kuna ni Jurin. Si dadaan amang salaknib kan mangilaban kanya, nanang. Takabailan na nga taasarangat ang tipungtot ti inana. Ano kas pangarigan? Kabailan na. Kan patsyak. Kabailan nakaprotektaran ni Jurin. Iti uray asino. Ay, Elisa. Pang-asiyo. Saan yung kumamata kontraan ti ayan ayat mi? Kaya't kalaang nga iliklik iti mabalin apag sa gabaam iti masangwanan. Iti kastangar aramidan nyo. Da kayo ang mismo nga inak ti mang paspasakit kanya. Nanay.
niya ginasal. Umayon ni Shasha. Joda, inapura man nagluto na isingkin Berta. Sa kalpasan na. Apura ang malin idang ang ginasal. Apay aya asuman na ka, Victor. Baybayan na kadilaang. Umayon ni Shasha. Relax, relax. Di ka kumaunay mataranta. Kaya't ko nga min, ang maapresyar ni Shasha na ito padang sa ngaili tayo kankwana. Di mo mawatan. Amom. Sigurado asaan nanto ang malipatan dati apan ang sangay tayo kan ko ada. Talagamot. Gaputa, dito kit ko na marigalo ti anak tagan ko ada. Wan, sigurado maragsakan lakit ni. Apa man na maawat na na regalo ni Jorin kankwana. Hello, Elisa. Nakawag ka man. Gapot na nagbalin mo ta na problema ni nanang angkal. Anya, mas dahawa ka na kayo. Problema ni nanang mo, problema na ka ba? Ano ba yan? Saan gamin ang maawatan ni nanang iti panangaklon ko kini Jorin angkal. Oho. Dayta ka, tipagdaksan rin kwa na ako na. Tiyan niya angkal. Wano? Amuyo ka titinay baga na kanya kiti na minsan. Nga damat nang hikalang kan kwa ng iti alalaki. Saan ang mapaling asak ti pakamon na? Ano piyo na iti ni Victor? Na iso tinang hikalang kin kwa na. Hello angkal. Dengdengan na ka di pailaan? Wan. Dengdengan ka, Elisa. Apay nga ro dati yung sumbatan ti salutsud ko. Awan na mo, kiti pakasalitaan, ti ayat ni nanang mo. Manila mo, tinabayag, anagyanan na. Sayang. Kung naglakit din mo yun na asino tinangikalang kan kwa na. Lading ita, Kilisa. Awan amok iti dayta. Undawi ka no ni Shasha, iho. Iso ka, mapan ka nagsukat. Sana ko nagsukat, mami. Kastoy ko latan. Anya, ay sana mabalin, iho. Sukat tam, dita para balay mo. Adaak mo dito'y balay, mami. Ah, Iso asaanan anas ka na sukatakpay. iho, kaya't ko ang masurpresa mo ni Shasha. Sigurado nakapimpintas ka upay dito eh. Alan, agtignay kan. Inkamot ag sukat, tapno, maibagay kan to into retratuan kayo. Anya? Litraton da kami kini Shasha. Sa kalpasan na, ipos yun tumanan iti Facebook. Natural! Tapno makitan tumad ni Elisa. Saan? Diyak kayat, mami. Anya, apa adi mo kayat? Nulitraton da kami to kini Shasha. Diyak kayat nga ipos yun iti Facebook, mami. Taapay, adi mo kayat? Basta, diyak kayat. Di mo kayat ang makita ni Elisa? Ha? Ha? Apay manan abig lang inraman yun ni Elisa at isaritaan tayo, mami. Gapot amok, no kasanot ti kinasinged joke ni Elisa. Apay, maamak ka, amarakrak ti ibagbagam, apa naggayam yo, uno panagpagayam yo, oh? Mami. Balbalagan ka, Jorin. Di mo lapadpadasanan nga arma ni Elisa no di mo kaya. Adata ti agkontra. Anya? Ni siya ti kayat ko apag datunam. Saan kat adayjay nga Elisa? Awanan sa bali. Makapasurun mo't ni mami, daddy. Taapa, iho. Pasukatan na pa iti para balay ko akawas ko. Tapno presentable ak kano kini Shasha. Anya? Kung saan na aday jay ti pakasurunakin ko ana, daddy. Anya pa, iho? Binalaagan na. Saan ko ka naapadpadasan nga arman ni Elisa. Ta sigurado, ada kami kano ti agkalaban no ayatak. Unay lakit ni mami mon.
Di man kit nadigdiganan no maamuan na anobya mo ni Elisa. Uwin nga ro, Dad. Ah, Jorin, tilugan ni Shasha. Isog na dyan, Timteng. Jorin, iho, agdan ni Shasha. Umay mo sabdan. Anya? Sabtak ni Shasha? Uwan, iho. Tak namarik na naman. Anabara ti panang sangiilim kan ko, ana. Da kayo latan ti mapan mang sabat king ko, ana, Mami. Anya, May mayat nga min no si kalat tanti mapan magsabat kan ko na. ay, salbag kayo. Sandak na ibabay na kayo nga gaba. Abakan numahay blanak man rin. Iyo. Agpungtot man rin ni mami me. Sige. Agtungpal kalatan kan ko na. Ala na, agting na ikanjurin. Uwan, Mami. Elisa, asino jay kasarsaritam itay iti cellphone? Ni Uncle Dominic, Impulong mo kadikan kwa na ti disgusto ka ni Jorin? kwa, adalang sinaludsod ko kan kwa na, nanang. Anya, Sinaludsod ko. No amo na ti lalaki anang ikalang kada kayo, idi. anya? Sinaludsod mo tay tabanag kan kwa na? Gaputa di yumat kayat nga ibaga kanya. No sino ti lalaki anang pasakit kada kayo, idi. Imbaga na ka din o asino? Saan, nanang? Tako na may mayat no da kayo matlang ti pakamuak. Ladingitag, ngamjak kayat nga ibaga. Amo ka di ti lalaki anang ikalang kada kayo, idi, nanang. Kunakmat nga isardeng mo apalutputan no asino tinangikalang kanyak. Tapay ati yu kayat nga ibaga. Gaputan alpasan na naitabon ti kalman. Kadjak kayatan alagipan. Nanang, Jak kayatan alagipan tinalidam anapalabas ko kan ayat. Iho, sakbay asumangot tayo. Itid mo ti sorpresa am kan ni Shasha. ha? Agpaiso, Jorin? Ada surprise am kanya? Pauna yan ni Mami. Oh, Ayun nakaipasubo. apay Jorin? Agsaukan Kwa. Uwan, adda Shasha. Ano ti surprise am kanya, Jorin? Alan iho, itid mo, inakman kita nagiti katulong. No naidasar da amin ang dagiti taraon. Kwa. Ituloy ko nga tanga itid kinukuha na. Ito'y nakabul sa kanya kasingsing. Jorin? Maikulkulan ka matan. Kwa. Gaputa simple lang ti itid ko kin ka regalo. Saan akas iti inregalom kanyak? Oray simple. Ken, saan ang nabalor ti sagot mo kanya? Sa limot matakwa na yung bag, Jorin. Anya? Gaputa, anyaman nga itid mo kanya ka regalo. Agbalin ang napatig kanya. Una yan. Pasubo talaga ni Mami. Oo, anya nga minti sagot mo kanya. Mabit lang. Terwar ko. Adoy. Awatom ti simple asagot ko kin ka, Shasha. Kahita? Ano tilinahon da ito'y kahita? Lukatam. Tap na maamuam. Wow! Nagpinta na singsing. Ken, adda talo, abatuna. Oh, iha.
Among ka din, no niya ti kayat asawa, day tatalo ba to ti singsing, ngayon sagot kan ka ti anak ko. Mami. Awan ti kayat asawan day tatalo abato ti singsing intad ko kini Sasha. Oh, come on, iho, di ka kadi agbabain ka ti Sasha. Mami. Ay, Ano di kaya sa wanda ito'y talo abato ti singsing sagot mo kanya, Jorin? oh, alad iho, ibagamon. Kunaknak nga awan ti kayat asawan day ta. Di ta kayo malangan. Iho. Oh, iho. Gimuran Pasensya ka. Inma dayon ni Jorin. Pasensya ka, iha. Gimuran sa anti. Saan, iha? No, di kat mabainlaan amang ibagay ti agpaiso. Di na maibaga na niya ti kayat asawan day tatalo abato ti singsing ngayon sagot natin ka. Anya nga mintikit nasa wanda ito'y anti. May salaan, iha. Anya, anti? Oh, di mo maawatan ti kayat asawan day ta. Ibalikas ko pa eh. I love you, kunana. Daddy. Yaksan kaya ti magisamo kada kayo amangan kada Sasha. Taapa, iho. Anya ka diti kinagulam. Pilitan na ka ipasubo ni Mami kini Sasha. Anya? Anya di kahit mo asawin. Kinagpaiso na, Daddy. Kat adayo ko maasagutak iti singsing ni Sasha. Ang iho. Apay nga ron nga dagin atang mo asingsing. Di met parakin kwa na reja aya. Saan, Daddy? Asino ko mga ruti pang tinami ti dayjay? Wano, ni ka di Elisa? Adda na intad ko kinkuha Daddy. Anya? Pangaasi ko, ma. Tadayo ibagbagaki ni Mami. Sige, iho. Tisingsing nga intad ko kini Sasha. Kat paris tisingsing nga intad ko kini Elisa. Anya? Napilitan na kagimatang ti kapada tisingsing. Tako na ni Elisa. Anak laat ni Mami idinakita na tisingsing asuot na. Apay nga ta anak lahat ni Mami, iho. At tapag nga idinagukag ni Mami. Kat nakita na di singsing nga intad ko kini Elisa. Anya? Kat tapnosan kami ang mabuking kini Elisa. Isa kapilitan agim matangak iti kapada na asingsing. Isot intad ko kini Sasha. Anya? Kastagayam ti istorya jay singsing nga intid mo kini Sasha. Uwan, Daddy. Yung pagparparangan mata ni Mami, akas laad damot tan rimusing apanagayat ko kini Sasha. Gapo iti dayjay asingsing. Victor, Jorin, okay kayo na. Bakit tayo? Iho. Agayaya pa ni Mami. At dadar kini Sasha tinamisaan. Umay ka. Mga tayon, iho. Dakailatan ti makisango iti sa nga ili, Daddy. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga ang maluksawak bunay kini Mami, Daddy. Gapo iti panang balaag na kanya kitay. Iho. Saan ka kumaamang imula iti sakit tinakem kini Mami? Ipaspasubo na klata ni Mami. Gapo iti singsing nga intad ko kini Sasha. Pagparparangan mata ni Mami, nga agayata kon kini Sasha. Gapo iti dayay asingsing. Victor, Jorin, okay kayo na. Bakit tayo? Agay-ayaban ni Mami, iho. Intay ka rumaharin. Dakailatan ti makisango iti sa nga ili, Daddy. Adiya. Sana mabalin, iho.
Kaya't ko apapasa ni Mami, Daddy. Gapo iti panang pasubo na kanya kini Shasha. Ang kayat mo nga ron nga ag-high blood man ni Mamim, kat iso ti poon ti pakatayan na. Ah, ay saan, Daddy? Oh, anya kayo nga agam. Agurmurahin di sa nga ili iti labisaan. Tiyona, anyaya ti ibagbagamit ti anak ta. Tanasahir mo man tirik nada. Anya! Uwan, Mami. Ado dagiti saan ko ang magustuhan asari tayo itay. Iho ka, didak si Dira nakasta. Nagrunakat na papel ti sa nga ili tayo. Anya ka kadi, ha? Ang sarita kayo karon iti nasayaat, inton makaawi din ni Shasha. Wen, talaga nga sarita tanto rin. Ala, umay kayon. Sumangot tayo matan ni labisaan. Da kayo latan ti makisango. Anya, kayat mo ka di nga ag-high blood at manan, ha? Jory! Nagpintas to'y sing-singin tat kanyak ni Churin. Churin. Namnamama sa limat matagtay to'y asing-sing. Agkas tanda ti awan patinggana nga ayat mo kanyak. Elisa. Day tamanen sing-sing kaintad kan ni Jorin ti matmat-mata. Kuha, nanang. Tadi ka di mauma amang buy-buya iti dayta. Saan? Taday to'y asing-sing ti tanda ti awan umasping apanagayat kanyak ni Jurin. Ikatam dayta sing-sing iti ramay mo. Anya, tapay ko mga ikatat, nana. Gapot taday tanto ti mangisagmakkan ka. Saan? Tiyak kayat. Denggenak kuma. Maawatan dak kumamot, nanang. Ay, ayatat ni Jurin. Naimimbag pa'y nga ti ayat mo ti may sakripisyo. Ngam ti biyag mo. Anya, di kayat yung asawan. Kunakmat asaan mo unay nga am mo ni Chona. Apay, kriminal ka din ni Ma'am Chona. Maidurad na ka di pumatay. Kwa? Nadamay bagayo a pinataynan. Ang mga numabuti nga kun nga agpaysukan ko na. Katisinak mata ni Jorin. Adda ka di may bagayo, nana. Awan, Elisa. Madlagayam. Apay nga rod ano agsao kayo kasla nakadakdakas unay ni Ma'am Chona. No amom la ko ma. No anya ti inaramid ni Chona kanyak idi. Hello, Jorin. Nakawag ka man. Gapot ang masuro na po na hindi to'y balay, Uncle. Manan, taapay. At dito'y balay ni Shasha. At ipaspasubunak ni Mami. Anya ti kahit mo asawan. Pilit nga isagsagsag ni Mami, iti panunot ni Shasha. Nga addan pa naggustokin ko, ana. Anya? Unang, kat gapot akras nakmat ni Shasha. Kat mamati mo't unay kini Mami. Sana mapalinan siya sa timang idiskaril iti plano. Anya ti aramida kang kal. Nujak mat sa kayan dagiti ibaga ni Mami. Kat amang ano high blood manan. Kat mauluyan ang kal. Pues, umadayo ka kini Mamim. Di mo unay asasidgan. Anya? Kinaganad ka kini Shasha. Mga nupikutan na ka. Kasano nag-high blood ni Mami? Apay, pudno nga ta nga the high blood ni Mamim. Auntie, labanan ni Jurin. Awan matan. Diyak nga rod na si putan no sa dinot nagturogan na iha. Remuar nga ta? At damat tilugan na dita. Wan kayam. Tin regalok ako tsekan ka na.
Ano mo ti komento ni Jorin, auntie? Kwa. Oh, iha. Oh, apay di kay magkasumbat. Kwa, siyempre, inapresyar na iti husto niya in regalo magkotse. Saan amay ladawan ti ragsak na. Iso ating matang iti singsing aparakan ka. Nakaragragsa ka kitintin na kanya kasagot, auntie. Kasla, engagement ring day jayan, iha. Kasta ka di? Oh, Engagement? Wan, apay, di mo ka di pala matarusan? Di kaya't asawan day ta? Ay, ayatin na ka, ti anak ko. Agpay so. Ngam, anya ti pagkunaan nyo ngay ayatan nak ni Jorin. Ay, syempre, gaputa ka na, yun nakangay si istoryaan kanyak. Anya dagiti si istoryahan na kada kayo, auntie. Kaya't mo ama amon? Well, auntie, please, ibagayo ko makanyak. Akparbo, aklangan. Magagaral ako, nanti. Apay ati kay matibagan. Kastoy nay, gaputa. Ay na, kasla jak maituloy nga ibagata. Kasla nakababain mo tan nga ibaga. Saan kayo ko mga agbayin amang ibaga kanya, kanti? Anya ka kitis istoryaan ni Jorin kada kayo. Kwa, ibagbaga na anak ka, pimpintas ka. Kanayon nakakano, maitagtagailop. Anya, agpay so, auntie. Wan, iso kaya't nakanati agdaton kan kagam mabain. Apay ka na mabain nga garam kanyak, auntie. Gaputa, amangan ka doon o pagkarupam, agun kundawayan na. Tikinasingad mo kan kwa na. Saan, auntie? Iso ngay pagayon to. Agdaton lang ta kanya. Gam, iha. At saka di matlanam-nama ti anak ko kan kano bilang. Apay matalada kayo ti mga ipagbaga kanya karagi, kanti. Gaputa, mababain nga rod kan ka ni Churin. Iso adi na mayabkas ti aday ti kaunggan na. Nasaysaya at no isang tumatlaang ti pakangagak kadagiti ibagbagayo, auntie. Ito pakibagayon tulatan ken kwa na. O may ijay balay inton pika. O sige, ibagak na itakan ko na iha. Orayag to, auntie. Wan, iha. Mabit lang, iha. Mandarak manbit na kiti babaunan. Nagatong tinabol ko nga istorya ni siya. Masapul akasaritak ni Jorin itinalapat. Tasaya at tapin manaw matlagan ni Shasha. Tapay akaslay na uray mo ti papanaw na. Gapot kayat ka akasarita iti dalapat. Oh, Gapot kadagiti na alingag ko nga ibagbagam kini Shasha. aniya. Kasladakit din nangag mo kanya ka di mo magustuhan. Wen! Ado dagiti saan ko ang magustuhan nga ibagbagam iti sa nga ili tayo. Sanak abuisitan, Victor. Nang ronak at naglamang ni Jorin. So asaan na nagpakada ni siya sa kankuana. Kapilitan nga nagpakni. Gapo iti kanayon apaning paspasubom kan ko na. Pagsayatan na amin nga aramidak, Victor. Papagsayatan na ka diti panang ipagam nga dapanagayat na kini Shasha. Wan, pagsayatan na. Tapno sana marigatan ang mangaram kani siya. Maem nga tang armen na. Idinto ta saan met nga iso tay ayatan na. Anya ti kinunam. Apay, asino ti ayatan ni Jorin nga mom. Adda ka de? Ibagam no asino ti amom nga ayatan ni Jorin. Tapno makilatis ko. Saan ko nga mo? Na, saan mo nga mo? Apay nga ron akas jay tinaybagam. Aguray ka man. Anda ka ti ilimlimad yung kanyak?
amaana ti turog ko. Agay ay ayang pailaang iti panunot ko dagiti na ipagpaganihan ti Chona. Agpay sungatan. Agdamat panagayat kanyak ni Jorin. Kuna ni Auntie Chona, mapapain. Eso, ani Auntie Chona, tinangibaga. Nga addan rin musing nga ayat ni Jorin kanyak. Agpaiso nga ka amin dagidjay nga imbaga ni Auntie Chona. Daddy, ni Mami, sa dingot ayan na. Siyempre ka niti silidmi tayo sa anak ka na mauray, iho. Masurunak unay ka ni Mami, Daddy. Iso nga nagpakni akon. Wanangam, dakas ti panagpaknim, iho. Ha, taapay, Daddy. Gapo tayo naknakman na ka ni mamim kinisasya. Ah, anya ti kayat yu asawan, Daddy. Imagala kinisasya. Nga dan rin musing nga panagayat mo kan kuana. Ha? Anya. Saan apod mo dayta, Daddy? Amok, iho. Nga mamati una ni Sasha iti imbaga ni mamim kan kuada. Talaga nga ipaspasubunak akanayon ni Mami. Iho. Iso nga ron na kinasaritak itay itinalapat. Tasaan ko akayat na kiti imagbaga na. Anya nga ron ti kunana, Daddy. Tumangsit ang matinggar. Gapo ka na kiti saan ang nasaya at nga aramid na. Sige, Daddy. Kastoy ti makunak. No ipilit latta ni Mami ti kayat na, apanangayat ko kini Sasha. Mapukawan kayo iti anak. Anya? Sa anak amang rabrabak. Noan niya ti imbagak. Aramidak, Daddy. Nasa na sa pati sumaraki di opisina. Tapno may ring Pasko amin at trabaho kitjay. Tigtigan. At anong mawag? Ni Mat Jorin. Hello, Jorin? Kumusta kan, mahal? Nasayat, Mat. Agam, nakaawag ka, Mat. Gaputa kayat ko nga istoryaan. Tinaitagtagain na pwede rabi. Anya? Nakamadmadi, Elisa. Nung mamati akti ko nada. Nga titagtagain na. Kat kabaliktadan dagiti pod no apasamak. Apay, anya nga min tinaitagtagainip mo, aya? Natulag kampay identikal laysata. Kat nadaanon ti aldaw akasarta. Anya? Uwan, Elisa. Apay nga rod ako naman nakamadmati tinaitagtagainip mo. Idinto tayo kasarnak matgaya man. Gaputa saan kampay idi anatuloy ti kalaysata. Tapay. Gaputa nagbaligi kampay idi ni Mami. Anang narakrak iti relasyon ta. Anya? Uwan, Elisa. Nung tay ko nakon, sa anak amamati iti dayjay ana itagtagainap ko. Saan to akabaalan ni Mami arakrakan ti relasyon ta. Juan Jorin. Inton rabi pasyaran kan tumanan. Anya? Uwan, Elisa. Taragsak ko unay ang makasarsarita ka iti personal. Jorin. Elisa, asino dyan nakasapsapa nga imawagkan ka? Ni Kadichona? Saan, nanang?
Sino nga rod? Ni Jorin. Ay, isumanan? Awan magtakas na. Saan ka di? Elisa, ti panakiayan ayat mo ka ni Jorin. Kasla isungsungrod na ka iti apoy. Nana. Numaamuan ni Chona ti relasyon nyo. Sigurado, gumayib gablakit ni ti pungtot na kan ka. Kat amangan no iramraman na pati kararuam. Jorin, napanami di rabi itakas kala nagpukaw nga aso. Napan ko inyilad iti ilugan ko, mami. Anya, isumot la saan da ka nakita. Nagpakniak, tadyak kaya ti panang paspasuboy kanyak kini Sasha. Di kaya manon tatultulungan ka kinisyasya. Saan amasapul nga idurundak amangayat kini Sasha? Naibagakon kinisyasya nga adda panagayat mo kankwana. Iso atak deram day jaya naibagak kinisyasya. Anya, Nalawag tayong bagak, Jorin? nalawag, mami. Ngam da ito'y matimakunak. Agpili kayo. Ah, Siya, wino ni Sasha. anya? No ipilit yu ti kayat yu, mapukawan kayo iti anak. Jorin! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, akas kala nagpukaw nga asok edi rabi Jorin. Nagpakniak, tadyak kayat ti panang paspasuboy kanyak, mami. Di ka katiyamanan. Tatultulungan ka kanisyasya. Saan amasapul nga idurundak amangayat kini Sasha? Naibagakon nga da panagayat mo kankwana. Takderam. Anya, Nalawag ka diti bagak. wan. Ngam da ito'y matimakunak. Agpili kayo. Siya, wino ni Sasha. Anya? No ipilit yu ti kayat yu, mapukawan kayo iti anak. Anya? Anya ditan nga ibagbagam. Oh, apay matan amay-mayang kayo, mami. Ha? Haon? Mami, apay nga kita handak matlata na kasta. Aglulok. Dagiti. Tungan ko. Nakatangtang kunti ulom. Makapahayblad ka. Anya? Maulawak sana. Ah, mami! Daddy! Umay kayo! Ni mami nag-high blood manan! Taytan. Nairabuat kong tibalon ko. Inakatigusan. Tenak to na ito opisina. Medyo rin mo awag ha. Hello, Jorin? Agdaka ka din dito opisina, mahal. Adak may lang dito'y balay. Apay ka di? Si Kapay lang di makamu iya opisina. Kaputa nag-high blood manan ni mami. Anya? Tapay. Anya di makagapo. Kaputa nagsubang kami manan nga agina. Anya? Idiktar na namin no asino ti ayatag. Ngam saan ko man akayat. Diyos ko. Saan ka agbutan? Ulay anya ti mapaspasama. Kat saan nanto ang madiktaran ti puso no asino ti ayatag. Jorin.
Apay akastoy betin ni Chona. Tunggal ada sana kayat. Ket dagos betin ngag high blood. Tinasayaat. Inak kasarita ti doktor na. Amuak no anya talaga ti kasasaan na. Taapay nga uray no adda agas na. Ket ag high blood medlat ta. Apay nga ta. Bigbigat anak kami rugrug ka, anak ko. Gaputan ang ngeg ko. Ani manin rin ti kinasarita ni Elisa iti cellphone, tatang. Ay, sus, anak. Alis to laki, di ngagpuraw si buok mo, nukasta ka. Tulungan dak ngami namang bagbaga ka ni Elisa. Kasano ko maabagbagaan ta? Idin to sa awan mo't madi, ngar aramid na. Umayid dito ayan, tatang. Nanang, Lolo, adamanan ka sa damat. Ha, anya apaw? Ni Ma'am Chona, na high blood manan. Anya man ang tipuon, tinakahibladan na. Gaputan nagsubang ta kanukin ni Jorin. Anya? Kayat kanu ngamin ni Ma'am Chona, adiktaran ni Jorin no asino ti ayatan na. Ngam, di mat kayat ni Jorin iti padiktaran iti inana. Dahito yan ti kung kunakken ka, Elisa. Nanang, Isinabon ni Jorin. Sakbay ako maro ti sitwasyon. Nakitak tinalaos at nagdag iti agama. Gapo iti panagin high blood ko. Kat intaray dak iti ospital. Sigurado, tugpalan ni Jorin dagiti pagayatak. Tamabutan kan makonsensya nga mga nadadaka sa mapasamak kanyak. Saan na nga mo ang nag-artista aklan? Daddy, naggapo kayo mat kini Dr. Cruz. Anya tinagsaritaan niyo. Ibagak nga tayo ti anak ko, tinaibagakan niya ni Dr. Santos. Daddy, apay anay mayong kayo matan. Bueno, adda ka di sa bali pa'y asakit ni Mami. Awan, iho. Apay nga rod anay mayang kayo. Masakitan ti anak ko. Nudyak ibaga tinagsaritaan mi kini Dr. Santos. Daddy, kasarsarita kayo. Iho. Adda ibaga ngem pang-asim. Tadi mo salsalangada ni Mamim. Anya, Daddy. Agari ka pa'y nga umuna, sakbay nga ibagak, iho. Uwan, Daddy. Saan ko asalangadan ni Mami? Sige. Ibaga yon. Iho, saan a high blood ni Mamim? Anya. Pinagpaiso na. Kit nababapay kit di ti pipi na. Iso nga pa'y sasarden ng ti doktor ti maintenance na. Anya. Anya ti kaya ti asawan, Daddy. Agar artista laang ni Mami. Wen, tapno sorotin ta ti amin na kayat na. Amo kon no apay nga aramiden ni Mami ti kastoy. Wen, iho. Tapno maisuro na kaamagayat kini Shasha. Agi amanak, iti palang ibagayo kanya iti amin, Daddy. Ad-addaman itan nga iruper ko ti ayat ko kini Elisa.
nakawag ka man, Crisilda. Amom ka din ang nag-high blood manad ni Chona. Manen? Wan, kat aday tayo sa ospital. Pampantayan dagiti agama. Anya man hindi nakahibladan na. Kaputa saan akayat ni Jorin ti padiktaran iti inana. May panggap iti ayat na. Ket, isot naghihladan ni Chona. Wan, iso nga no di mo kayat amatay ni Chona. Tulungan na kumaha ang mga tipa iti ayan-ayat da Jorin kang Elisa. Anya? Saan ang mabalin? Dominic, dingdinggan na kadipay laang. Wan, dumdum nga kak. O anya, kayat na ka din atulungan amang rakrak iti relasyon da Jorin kang Elisa. Anya? Kumusta ti marikrik na yung mami? Madipay lahat tirik nak. Anya? Uwan nga iyawid na kayon mami. Anya, apay ayawid akon. Kat maululaw ak pailaan. Nakapsut ak. Dad, anya ti ibagata rin ko na. May anak ka sakti makisarita kan kwa na iho. Oh, apay, anyat pagsarsaritaan yung agama. Kunati, doktor, may bayat nga jay balayan ti pagpapiksaam. Dito'y aklat ta. Kay kayat ko ti agyan dito ospital. Wanag, mabaybayak dag ti tao ko di talyer. No, bantayan kalata dito ospital. O din kalatan. Mapagkalatan iti talyer mo. Ni Jorin ti mang bantay kanyak. Anya? Wan, Kuna ti doktor yung mami. Rumwar kayon. Iso nga uray da pay kayat ti rumwar. Kat talagang i-discharge da kayon. aniya. Kakadwa, darasan nyo tiyag trabaho. Nasken amalpas aminin amatarimaan dagiti alugan. Iti kasta, may ayo dagiti customer tayo. Manos! Manos! Oh, Victor! Kunak na kayo ospital. Inya pasan anataming dagiti mangagas. Apay, mayaten? Uwan, Ngam nasaysayat ko manog dyan pala ang ospital. abay-bay akto tanjer ko. No, isulatan ti bantay ti ospital pare. Tanapat patag ka di da ito'y ngam ti asawam. Dominic, jak kaya ti tabas ti panagsasom. Diyak kaya't nga dadaga sa mapasama king kwan. Asawak ni Chona, isungan adda asyak ti makaammo iti pagsayatan na. Takaguram ka di ti bagbagak. Gapo tadyak kaya ti panakibibiyang mo. Salbag ka Mawatam. Salbag kamay ta. No di mo kayat abumara ti saritaan ta. Pumanaw ka na. Panaw! Oh, Dominic. Adda ka matlito'y tiyanggi na nanais ka nga gininom. Maluksawak kini Victor. Anya, Kay mayak. apay kaluksaw mo ni Victor. Gapo tadi na kaya pakibiyangak. Timipanggap kini Chona. Anya ti kayat mo asawan? Namuak ngin ruarda ni Chona di ospital. Kat ko na kini Victor. Ana saya at musanda pa ko manginyawid. Tap no mataming anay bag. Kinagura nakit din. Anya? Kuna nakit din, amas ammo na ti mapaspasamak ng pagsayatan ti asawa na ng siya. Husto, ya kinunana. May sakamat. Amuklatan, ani Victor ti kampiam. Tas sigod akayan ayat mo. Dominic,
Ngam oray pinabainan nak ni Victor. Makibiyang aklata. Kan mas taawa ka talaga king ka, Griselda. Itilikodan ti naramid ni Victor king ka. At dapay lang dapat bati apa nang ipatag mo. Ni Jorin. Hello, Jorin. Inyawit ni utlaan ni Mami dito'y balay. Anya? Lukas na. Mayatan ni Mamim? Juan, Angam... Apay akas lang nakalidliday ka. Elisa. Jorin. Ang mga nod-adan to ang mairisgo ti salon at ni Mamim. Lumaman nan to ti relasyon ta. Saan ka ngagdanag? Oray maamuan na. Kat awan to dakas ama pasama kinkwana. High blood ti sakit ni Mamim. Katalis to asumkan magpungtot wano mapaluksawan. Di mo pa kadalagan dahit abanag, Elisa. Mabutbutang ti posible ang mapasama kin ni Mamim. Nangarunan no kasi ngagpungtot. Siyak ti makamo, Elisa. Isong awan pagdanaga. Jorin. To, apay nagpupungtot ka si Bangpat? Gaputa kaslasan pa'y ang nagbaaw ti pungtot ko kini Dominic. Apay, anyat na pasamak ka na kayo kay ni Dominic. Nagsubang kami ita in may Italia. Apay, Diyak ngamin kaya ti panakibibiyang na kanyak. No kasijay ang may hospital ka. anya. Kaslakitin ad-adda nga iso ti masiknan ngimiti siyak na asawa mo. Oh. Apay nga misam kay tinibak. Kaputa maragsakan na kiti dayta a panagimon mo. Anya? Kunada nga bin ati imon kat iso dayta ti tanda. Ti panagayat. No san pa'y lang nga pimanaw at gago si tayong baga ka pumanaw. Ang mga nadadakas na napasamakan ko alam. Iti pa lang pabayin kanyak ni Victor. Ad-adda at tarikag kahayak nagipalas. Sugsugak ni Jorin. Tay-taray nan ni Elisa. Rak-rak at tibiyag na kitang kapsat. Saan ko ang malipatan? Tinaramit ni Jonah kanyak. Jonah, di ba awag? Nga tama ti bagana. Hello, Jonah. Agyaman na ta sinumbatam ti awag ko. Nasaya ti mawag ka tapno makumusta ka. Naimbagan ako. Isungay naror takmatlada ako sa ospital. Nasaya. Numapay nga mawag ka. Kapunta kayat ka balaagan. Tapay kumabalagan. Diyak kayat adumten to ti altaw. Magpinasakit kayo man ni ti asawak. Anya ti kahit mo asawa ni ti dayta. Isardeng mo tir aramidem akas na concern kalaunay. Lukas jay nga high blood. Sana kayat ti asawak. Tadagas ka din o kastaman dar aramida. Sana kayat ni Victor. Dayta ti rigat na king ka. Nilatan Victor ti amom ngayatan. Siyempre, iso ti asawak. Ngam na kaya na itay di. Nga mawan ti ayat anariknakan ka. Salbag ka. Sinaktam ti riknak. Ni Victor ti ay ayatan. Awanan ti sampali. Daytoy ti makunak. Addan tulataal daw yok ni Victor. Anya.
Pangpangtaan na kami kadiki ni Victor, Dominic. Makitam to, Jonah. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.